Shalom. Kuriani Tuhata, Nadia holongan itu hata. Ta mulai ma perminggota di Manogoton. Ta puji Tuhata sian buku de nomor 360 sada ayat sada saha rodi 2. Jong Mahita. Mardongan si pilihun, dodingan si tutun, naik matak tungku ciun, dinasana burjun. Oh Tuhan di mataku, alas niru Mar hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hisapam mahamu songo poso-poso na ibaru tubui, disusu nadinggan naso mangasi. Asalam gadda hamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu madebata hagogo otai, olopok kamu madebata nisi Jakob, haleluya. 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 Martangiang Mahita. Ale Tuhan debata para siroha nasumurung, tidok katamdo, iko manau kami jala mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asa rap dohot ibana Tuhan sangapon, sai parohai mahami, asa uduk kami tulomo ni roham, jala hotami di paporseaon nature, asa totong makirim di hahiheon, dohot di hasangapos sogot, silehonomu tuaka na porsea diho. Amen. Hudul mahamu.
Tangihok kamuma patik ni debata, ima patik palimahon, tolhas tu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapomu natorasmu, asa martua ho jala leling mangolu, di tano nanilehon ni Jehovah de batam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata nasotutu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham, donga saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manak kodana, manang diape ugasan ni dongamu. Rap mahita mangidogogo laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Rap jongjong mahita. Tato potima dosata. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami.
Hami halak perdosa na dangolon, rotu joloni habangsa habadiaumi, manopoti jala mangangguk dosa nami. Masai jot huar sahi hami ho, marhite pikiran dohot tata, dohot pabahenan nami naroai. Dakku haholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang dosod diri nami hubaik kami. Di baheni tamado rimasamu jala umamu hami tuhamate asa leleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahor rohanami Allah ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangolu hami. Dohot Allah ni goarmu nabadiai. Ale Tuhan saya si maroham di hami nadangolon. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu kasesaan ni dosa. Sungonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan aluja jalan nasorat. Hupasonang pehamu. Buat tamu ma augak kutuhamu. Guru kamu masyanau. Ay nalabok doau jalan naserep marroha asa dapotan hasonangat todimuna. Ay labok doau gakku jalan yang dohot nahu paporsaton hasangapoma di debata nadigijang. Amin. Hudul mahamu. Namati
Tabigima hatani debata turpuk epistel niari minggon. Ima natar surat di pesalmen bidu 37 mamuka sian ayat 24 tolhas tu ayat 40. Pesalmen bidu 37 mamuka sian ayat 24 tolhas sahat tu ayat 40. Tajahama marsikat sorin songonoma hatani Tuhan Jehovah. Haposi ma Jehovah jala payuhut-ihut dalanai. Jadi pati bulon namaho tumeat tanoi. Ida-ida ommu ma hasisiap ni akka parjahat. Jadi mamolus maiba HP dang disibe. Pola do hulului ibana HP dang Jepang. Alai sai siap do sogot aka pangalao si sudena. Pinoparni akka parjahatipe siap do. Ditupak jala di palua Jehovah do nasida, di palua do nasida sian akka parjahati. Jala ditupahi nasida. Ai marhapo santu ibana do nasida disido sahatna. Mertua do akan atumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Rap jongjong mahita. Tapuan makuana tumaka jomai. Dorap nasamanana Yesus Tuhan baik. Simbolis timuani ai nililuhani. Tapuan makuana tumaka jomai. Taha tidak ko maha porsiau tai. Songon nahina tidak kon nidongata saha porsiau disadok portibion. Rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pargugo naso hatu dosan. Natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jehovah nasasadai. Imana tinubuhan ni si Maria. Naga begabia siatod di porbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata.
Amanai pargu na suatu dosani. Isi me ibana kai mulak sogo tutano on. Mau mi halak na mengulu. Au porsea di tod di porbadia. Jala adong sadahuria nabadia. Huria hatopan halak Kristen akan nabadia. Doho dihasisani dosa. Doho dihatai nama dok. Mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate. Doho dihangoluan nasora sudah. Amin. Hudul mahamu.
Kuriani Tuhanna tapasahat Tuhan jada tapuji Tuhanna sian buku Orasma dihita salhuna Huriani tuhata tabigi bajo titing namasa doho nanaing si pamasaon ni huriata di Bagasan Saminggon Minggu 24 April 2022. Sude parhalado hakai batam pasahaton mauliate tuhamuna aka amanami inanami dohot haanggi pinaribot naro marminggu di Bagasan Sadarion lumobima tuhamu dongan saha porsiaon naodope parjolo sahali romar minggu tu huriaon na parjolo goarni mingguta ima minggu kuasi modo geniti namar lapatan mai songon poso-poso nai baru tubuh. Topik minggu ima hamubaon di Bagasan Yesus. Napaduahon partangyangan PPD Distrik 20 Kepulauan Riau. Di hari Jumaton tanggal 20 sia April partangyangan persekutuan Paropuat Distrik 20 Kepulauan Riau maringanan di Huriata mulai pukul 10 sada maringanan di gedung serbaguna lantai 1. Pinangido asa hadir masude punguan paropuan di Huriataon di patupa Huriata do partamueon makan siang. Napatoluhon pakobasion ni Padita Resort. Padita Resota Sadarion makobasi di HKP Jetun Kabil di Patulus Tuhatama pakobasion nasida. Napa upaton dana nasorang. Naparjolo nadiari Selasa 12 April di basa-basa hotuata do sada dadana boru aneka putri papahan anak patuluhon di keluarga Sudarno Papahan Inatai Friska Borusiahan alamat Kampung Nanas sehat do danaki dohot natorasna napaduahon na di hari Kamis 20 sada April di basa-basa hotuata do sada danak bawa anak patoluhon di keluarga Arman Situmorang Inatai Novita Padiangan alamat Baloi Kolam sehat do danahi dohot natorasna napatoluhon na di hari Selasa 12 April di basa-basa hotuata sada danak bawa Boy Pasaribu anak paupaton di keluarga Robin Saur Pasaribu Inatai Anina Nora Mariana Hutagalung alamat Puri Selebriti 1 Blok A2 nomor 22 Wik Batam Kota sehat do danahi dohot natorasna napalimahon ruas natabba mulai minggu tasadarion gabe ruas ni Huriata umma keluarga Bapak Ioan Ferdinandus Manalu Inatai Suryani Lubagaol alamat Baloi Kolam RT Tolu RW Saplonom Wik Baloi Kolam Sektor 2 Ropida Sian GKPI Jemaat Manalu Turuan Resort Pakat Wilayah 2
gabe ruas na burjuma nasida di Huriau. Napaduahon mamuka mingguta sadarion gabe ruas ni Huriat Toma keluarga Ronald Marpaung, inatai Melda Gunawan Purnamasari Siaturi, alamat Baloi Kolam RT 10 Sada RW Saplonom, Wik Baloi Kolam Sektor Tolu, Naposo ni Sian Huriata gabe ruas na burjuma nasida di Huriaon. Napaonopon ruas na pida mamuka mingguta sadarion pida Huriama Sian Huriataon keluarga Bapak Yang Peter Gultom, Ibu Teorisne Rinawati Sinaga, Rabdoho 2 halak yanakon nasida, Naparjolo Raven Octavianus Gultom, Napaduahon Bion Junito Gultom, alamat Bandara Mas, Blok D4 nomor 2 Batam Kota, Wik Nagoya, Pida Huria tu HKIP Tiberias, Resort Batam. Napapituhon partangyangan Wik. Mulai bulan Mei, Pukaotama Muse partangyangan Wik, Songon Nasomal. Alani asara de mahita majakon partangyangani di Bagastabe jala udur mahitaro tu partangyangani di Ganup Wik tabe. Partangyangani patu paota toluari berturut-turut, ima di hari Rabu, Kamis, dohot Jumat, masuk pukul 10 sia 30 wib. Songonomma Parsagina, Rabu Wik Baloi Center, Baloi Kolam Sektor 1, Baloi Kolam Sektor 2, Tiban, Bengkong Dohot Bengkong sekitar. Hari Kamis Wik Bengkong Indah, Baloi Dipam, Muara Takus, Nagoya, Dohot Batam Kota. Di hari Jumat Wik Baloi Kolam Sektor Tolu, Seipanas, Batam Center, Kampung Nanas, Blok Onom, Dohot Muka Kuning. Pawaluhon rapat panitia jubileum 50 tahun HKIP Batam. Anopodari Minggu 24 April, rapot panitia jubileum 50 tahun HKIP Batam. Mulai pukul 10 siawib, maringanan di Gedung Serbaguna lantai 1. Titingomma udang resmi tusude panitia. Asaroma hita madohoti rapoti, laho menaringoti aka persiapan tu jubileumi. Napasiahon pemeriksaan kesehatan untuk lansia. Minggu naro tanggal 1 Mei, Huriata patupahon pemeriksaan kesehatan tu lansia. Mulai pukul sia manogot, maringanan di Parsermonan. Domutusi pinangido matu amanami, inanami lansia, asa marminggu di pukul 7 manogot ma hamuna. Pasapuluhon ibadah pantai Ina Debora. Di hari Rabu 27 April, Borhado Punguan Ina Debora, patupahon ibadah pantai, maringanan di Pantai Tegal Bahari, Jembatan Onom Barelang. Berangkat sian kompleks gereja pukul 7.30 manogot. Pasapuluh sadahon kunjungan tamu Huria. Hobartu surat sian lembaga pengembangan pesta paduan suara gerejawi daerah LPPD Provinsi Kepulauan Riau.
Rakmar Minggu dohita doho tim paduan suara peserta Pesparawi Nasional sian Provinsi Kepulauan Riau. Naparjolo di hari Minggu sadarion di parmingguan pukul 10 waluib. Rakmar Minggu dohita doho tim paduan suara wanita dan paduan suara dewasa campuran Pesparawi Provinsi Kepulauan Riau. Torop nasida 55 halak. Patu begehon kordo nasida di ibadahi. Napaduahon di minggu naro tanggal 1 Mei di parmingguan pukul 10 sadawib. Rakmar Minggu dohita do tim paduan suara remaja pemuda Pesparawi Provinsi Kepulauan Riau. Torop nasida 45 halak. Patu begehon kordo nasida di ibadahi. Nasida ma utusan Provinsi Kepulauan Riau tu Pesparawi Nasional ke-13 di daerah istimewa Yogyakarta. Di Patupa tanggal 10 sia sahatu tanggal 26 Juni. Tuhatama nama ngaramoti nasida di pardalanan. 12 sosialisasi sentralisasi parhepengon HKWP. Di Patupa HKWP do sosialisasi sentralisasi parhepengon HKWP di regional Riau, Kepulauan Riau, Riau Pesisir, Sumbaksel, Jambi, Doho Lampung, Maringanan di Pekanbaru, tanggal 25 sahat 26 April. Borhado utusan sian huriata amata situa bomen hutagalung. Tatang yakoma mardalan doho denggan ulau ni. 10 tolu pelean bulanan. Marhite titingon di soson huriata tuhita saluhuna. Ruas ni huriat taon. Asa taing oma pasahat pelean tutu hatai. Marhite huriana. 5 pelean bulanan ganok bulan. Dalata laho mangurupi pakobasion ni huriata. 10 gerakan Rp1.000. Mauliate madihita saluhuna akan naong manupahi dana pensiun HKWP. Marhite gerakan Rp1.000. Totong ma tatupahi marhite kotak dana pensiun. Na adong di pitu ni masuk ni gereja tahun. 15 kunjungan kasih Naposo PHD. Hari ini Minggu 24 April pukul 10.04 WIB. Naposo PHD melaksanakan bakti Paskah manang kunjungan kasih kepada jemaat kita. Naparjolo Nyonya Sirait Boru Dolok Saribu Wik Baloi Kolam Sektor 1. Napaduahon Yuni Siletonga Wik Nagoya. 16 sumbangan. Napasahaton sumbangan bunga altar di Mingguta Sadarion. 5 keluarga Jehasi Malango Boru Habiahan Wik Tiban Mauliatema Dinasida. 10 pitu penerimaan guru di SD Valentin Boy Matabereng di Selait Narijolo. Dohot nomor 10 lalu mohon doa kesembuhan anggota jemaat Namar Sahid. Naksongoni akan marulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan di Bagasan Samingguon. Tuhatama na mamasu-masu nasida. Masuk mahita tutiting parhepengon. Saldo akhir ni huriata
satu tanggal 23 April godangna 880 juta 540 ribu 510 rupiah. Ima titing na masa dohot nanaing si pamasaon ni huriat tadi bagasan saminggon tuhatama nama masu-masu nasa titing di huriana. Amin. Huriani tuhata tapasaha ma peleata tu tuhata pelea sada A do sada B. Jala tapuji tuhata sia buku de nomor 5 sada walu marsinodang di Baik Yesus. Marsinodang di Baik Yesus, asini rohani.
Damai ni debatana sumurung sian salut roha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi hita salhutna. Moliate madi hamu amanami dohot ina nami song-soni nama dohoti parminggonon secara live streaming. Molo huidahami jom ni gereja tahun nunga jam 10 hurang 30 minut. Ra angguna somal nunga tarsongon na bagian kesimpulan ni jami tabi nuaingon nate. Alai ala ni gudang niat kapelayanan ni huriata ikon dosa luhut nai di pabotohon muse. Jala atik tung dihitape nunga sanga hian akka partikian rencana-rencana nang niatur anggo hami jam 10 ngamula be ngabui be dang tarlebak biau nasongoni. Jadi sotung duyan non mangabatilas ni rohata molutung pe dang pola songona somal parmula ta apala ditikyon sotung dui mangabati sonang ni rohata mulak anon sen bagas joron. Amin. Mau lihat ma di hamu amanami do inanami tajaha mahatani tu hatta turpuk jamita di minggu sadarion. Imana tarsurat di ulau ni apostel bidusia mamuka maisen ayat na parjolo sahat tu ayat na paunopon songonomma didok disi alai saitong dope diodamudapon si Saulus asup-asup dohot pamunuon dopak sisean ni Tuhani ditopot masih tuani malimi mangido surat mandapoton akka parguruan na di huta Damaskus asa ihotanna jalabuonon na tu Jerusalem bawa nang buru-buru pe nasa na jupangsa akka na manghuton ugamui alai uju dito ngadalan ibana mardonokon huta Damaskus topuma sumilam sodang sengijang humaliang ibana jadi tinggang ma ibana tutano dungi di begema suara nama dok tu ibana Saul Saul buasa leliamu ahu ala di dok ma ise doho Tuhan jadi di dok ibana Yesus doahu na ni leliam mi akahitir jalatar halomong ibana madok dia mabehanokku Tuhan dipangido roham hata ni Tuhani tu ibana hehe maho bonguti mahutai bisima pabuaun tuho si bahenommu hehe maho bonguti mahutai bisima pabuau tuho si bahenommu ido sahak ni turpuki hamu kamang akainang hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus minggutta sadarion mangarahon mabeta-betai manugihon hita tu sada perubahan tu sada bentuk parngolon di bagasan transformasi perubahan yang sesungguhnya. Hamu baun ni dada holan hamu baun di duru. Dada holan hamu baun nasatokin. Dada holan hamu baun di penampilan. Manang di performance dang disi. Alai hamu baun ni ima hamu baun na di bagasan Yesus Kristus do. Asa halak na di bagasan hamu baon ala di Tuhan Yesus Kristus ikon adong ma hai baruon di tonga-tonga ni parngulon na ikon ido ikon radi ikon olo mana dikon na buruki mandapoton na ibarui ikon olo do mana dikon hasomalan na rubi na buruki tu hasomalan na ibarui asa di sidong uluta asa hamu bauni dada holan nalahu mangululi sangap manang puja tu diri dang
Alai hamu bauni ima halak na mangargahon asini rohani de bata. Nasahat tu ibana. Idu asahi tapi saya ganup tiki do hatani de bata mamakulingi hita. Manosoi jalan mandas-das ngulutai. Asa boy nenget dang saya pitor migor songon na pabalikon tangani dang alekon nenget do apalagi kahasomalan naung jo rupani masa di tonga-tonga di parngulunon tung bakol doi molo pitor langsung diubah dah maul deh alai di bagasan habengeton nang di bagasan hasabarum mak di bagasan Kristusima hambau ni ido amang inang na jupang hita di tonga-tonga ni parngulon na nido na di bagasan turpuk jamita sadarion tu sahala na marguar Saulus nagabisi Paulus ibana didok iyanggo si Saulus si tubuh di bana di sadahuta na marguar Tarsus alai marumur 12 tahun do pe ibana nunga di tadi konibana huta hatuan nei nunga bukas ibana tu Jerusalem asa disi bana marsiajar taringot tu parbinotoan ni halak parise jala di dapoton ibana do sahala rabbi sahala guru bolon ni halak parise napistar hati hai imana marguar si Gamaliel di si maibana marsiajar saha tu nama rumur 30 tahun jadi dang partiken aja poki di si maibana ibarat kata di progres dibentuk jala ternyata ditada maibana dung saliling sahat tu nama rumur 30 tahun ni ima halak na cemerlang halak na pistar halak parise na penuh semangat ibana jalan menamaniup gomos pangajarion ya kahalak parise tunga hape na masa dang makab itu ibana sadok poda doktrin salah pe sai mana saya terus ditiup-tiup ibana di tonga-tonga di parngulonna alai di Papua mamu saya dung sidung parsikolan nai laos ibana mamu saya borhat manguluhon gabe sahala nama cekarasi bana imallahu mangalele akasi huton Kristus menjadi orang yang paling di depan untuk menganiaya gereja-gereja dan persekutuan orang-orang Kristen pada masa itu. Di bahini mana masih nasa guguna, lahu mangalili, lahu mabunuh halak Kristen, puasa. Ala dirajumi bana, asing ni poda na di ibanai, nani ajar hautu ibanai, poda haliluot deh. Ala dirajumi ibana termasuk do napasangapon debatai ibana nangpe dilele ibana akasi huton Kristus. Nuengo pe gudang do masa nasongoni menghalalkan, menyatakan dia sudah menyenangkan hati Tuhan sekalipun kehidupannya menjadi ancaman bagi orang-orang yang ada di sekitarnya. Ai dihaposi ibana do debata ali Yesus dang. Odo persoalan na. Ala sai didok guru na tu ibana dang tutu Yesus si mate. Jaladang debatai. Molutung pe akasisian nay madok makatida konunga hehe Kristus isa sitong na daong alay na ditabudi hon na sida dui. Idu asa peam di bagasan rohana
ikon suada honon nak gariada mangdo inang hira na hurang puas dope di rohana hurang sukup dope di tahi ibana molo holan di luak ne ibana laho mangalilia kasih huton Kristus ido makana di do ibana neng lau ibana tu ingana na ubidang muse na du mau do pesan luak ne ido asa di do ibana mangido surat ibana dia meminta restu dia meminta legalitas asa ima hite na pakeon na lahoma Musa hakka halak Kristen nadong di Damaskus nakinin na hape sasitong na danga pala merdomu si Saulus hatihai dot situa ni malim na pinangido ni mana surati ale nang penasida danga pala domu ale sarupa do tujuan nasida imalahoma Musa halak Kristen na menghuton Kristus ido makana budu hape merdomu halak di sadatiki merdomu dang laho mardame ale merdomu imana laho pasob butagas laho manegai laho manursari adong do halak nasonguni hape omma nataida nakin siya nasida ala di Papua mana kinamang do inang dung dapo ni bana surati bor hak may bana lao may mana dito nga dalan tlaw tu Damaskusi alay didok dito nga dalan di dapoton debatado ibana marhite-hite sumilam sodang sian gijang humaliang ibana saha tu natinggang ibana hati-hai ternyata dang holan natinggang pola doga biso mernida ibana tulu hari lilinga pola doga bidang mangandang minum ibana saliling tuluari lilingna tetapi di sana Yesus menyapa menegurnya di sana Yesus menghampirinya dan dari sini kita dapat melihat ternyata tidak ada yang terlalu kuat tidak ada yang terlalu berat di hadapan dunia ini kalau diperhadapkan dengan kekuatan yang daripada Tuhan kita. Semuanya tunduk selesai jikalau sudah melihat Tuhan. Itu yang kita temukan dalam nas ini. Di papatar debata dirina mamakulingi si Saulus didok Saul puasa liliam wow ay dirajumi do dada na mga lilihalak Kristeni happy bana disi alay na mga lili Kristusi do asa molo tu ngadong pehalak nuaingon nasay holan lomorohana na yung mamusa halak Kristen dada halak Kristeni na nililian na siyala ni haporosyaw na daw. Alay na mga lili Kristusi do iba na disi. Alay di do Jesus matu iba na. Jesus duaw na nililiam mi. Ternyata Yesus mengenal setiap hati daripada manusia. Hal itu terbukti bahwa Yesus menyebut namanya. Bahwa Yesus melihat seluruh perbuatannya. Ditada dijauhon guarna daido ido sada bentuk panadayo tatudongata molutung penung nga sangaliling hitadang pajupa pasti do guarnay pitor migor hatop taingot siya do nang dohokan ima molo ditada poparan niyo pun siya do nang dohokan nina
Jesus dau dope sen pikiran jolma mana da jolma ale tumibu do ibana di boto do ditadda didapoton Jesus do ibana ahado na pinatupa ni Jesus tu ibana ternyata bukan untuk balas dendam. Disinilah kita melihat juga perbedaan orang-orang dan manusia yang ada di dunia ini. Mungkin ketika kita tersakiti, terzolimi, ataupun kita mengalami perlakuan yang tidak baik, maka ketika kita berjumpa dengan orangnya, maka kita langsung melampiaskan dendam kita terhadapnya. Tetapi di sini Yesus tidak demikian. Tidak, Bapak Ibu Saudara-saudaraku, Yesus memperkenalkan dirinya sebagai korban. Audo nani liliammi. Dang didok Jesus wasa liliam muhalakan. Alai audo nani liliammi. Saulak nari. Disoddo idauta kepedulian ni Jesus tuhalak na susah. Di sodo idau takamang panarihonon ni Jesus tuhalak na dangol. Di sodo idau takamang akainang panarihonon ni Jesus dia kana hot di bagasan haporasyaw na tu Jesus. Yesus turut menderita di dalam penderitaan umatnya. Atong unang mamigor hato pita madili molutung masa hasusaw di hita ay hasusa at tanwaingon toho may aledang piga dope hasusa ani ala ni haporsyaon dang piga dope gumodang dope hasusa tay natabe na ala ni perasa atta ido ang gudison hasusan nala ni haporsyaw do asing situ tudui alay tado majo na songoni alay ipe tong do di sarihon Jesus do nasida alani amang do inang adong masada parhusoran na masa hati hai suatu transformasi itu terjadi tanggal maakana jahati tubuh may bana gabe jolma nay baru na mangolo di bagasan hay baruon dung pajupang ibana dohot Jesus arga situ tudo hape parjupangani dada holan mangigil ahado naboy pangidoan jalan naboy nikmatan na satok kini daong tetapi perjumpaan itu menjadi tonggak awal bagi dia untuk melangkah jauh ke depan di dalam perjalanan bersama-sama dengan Yesus. Pola do didok ibana amang do inang saluhut naka parutungani hian dirajumi dui harugian alani Kristus ay nga pistar nga malo ibana nakin alay dido ibana harugian dui hape ba ay Kristus do hape natumoho. Pola do sampai di dok ibana ay Kristus do hanguluat dia ujalalaban ng hamatean. Asa molo saleling mangulu ibana naing matoktong mian di bagasan Kristus. Laban ng hamatean idang namadok gabi lasro hana di leo dirina lahumati dang. Alay saleling mangulu ibana mian rabdo Jesus molo tung mate pe ibana di bagasan haporasyon na labadui. Di ibana songoni manang hita toktong habi amang do inang ise manatuk na songoni suku-suku man mayngon di hita ise mahi hita natuk songoni gari ada margabus gari ada mangototoy di ulahala do asal mangomoy bana hari meninggal hon haporsyaon nape diulahala do asa madapo pangumuan ibana gudang do masa na songoni inang gudang go
gudang. Dang pola ala ni pangalileon, ala na mempertahankan Kristus di tonga-tonga ni nguluna. Holan ala ni kenikmatan ni portivio penunga godang halak na manadikon Kristus. Saya nidok rupanya itu kabar guru melua. Saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya Nina. Tapi tabereng mahado na masa, satu kinari nungadong buah-buah, nungadong namar lakapilit. Amang tahe nama saon, hado nama ini. Semua itu oleh karena bukan mempertahankan Kristus, tetapi masih banyak terbuai dan terlena oleh berbagai kenikmatan-kenikmatan sesaat yang ada di dalam kehidupannya. Piga makanong mana dikon Kristus di tonga-tonga di parangulon na nataboto. Gudang go. Gudang. Adong do taboto na asing siya tonga-tonga ni sada keluarga. Alalito ni anakon na ditadikon haporosyaon na rapdoho na toras na. Adong. Masa dosoni masa. Sopola ala na manghuton Kristus. Kita sudah banyak rontok, iman kita rontok hanya karena berbagai hal-hal kenikmatan sesaat yang dilihat. Alani tugas mau dihitamang do inang terlubia kanau toras di son. Torus mahita manosoi memantau mamering aka dana siya tonga ni bagas nabi. Asaw nang jupang be nasongoni. Aso nang masa be na mabayan marsak jala tumatangis si ta'ala ni da. Saya terus matatangyakon. Ay ido parangulot taon. Mula tarajumi diri tanwaeng. Na saya terus do hita ditangyakon na kanatua-tua tanajolon. Anaki Tuhan. Boruki Tuhan, jagai bana. Dang migor hati hai masa lusna di leon Yesus. Tuganup akan tua-tua tay ala lau di tamangarato di bagasan parsikola dolan na asing. Alain waing tahilalamay. O maparbue ni tangyangi. Jalamolo tahilalana na songoni. Hinauli ni parnguluan ala ni tangyang bayi tapi. Akan atoras pe. Patut may bana toktong manangyakon aka. Yan akon na. Asariko do bayno ta komit menamang do inang ditunga-tunga ni parngulot taon. Parsi hohotatta dung taida Jesus ditunga-tunga ni parnguluanon. Iko na dong mahambaon ditunga-tunga ni parngulot ta. Iko tado ma Kristusido no marga diaw. He ado dong soni sada turi-turian. Adong manina sarita sada sumpit ajaib. Manangahana ditodong sumpitonin na buti pitor berubah. Gudang mahalak na tarhalo mo ngalani i. Disukum ma boha. Lomoroham ulubahin na. Di pangido bayanok kutuho. Dibereng adong batu na mekmet dia tukko buti berubah gabe hepeng. Berarti mo lubalga benda na dipukul ni sumpiti lembalga ma jalalam purak ma. Di pangido roham. Pitor so nama merengon saya di bereng-bereng mana dia menebalga tahaina. Hatop dok di pangido roham nina. Ali dido iba nama. Dangadong holasada do sumpi mima lihat tuawin mana. Artinya dia melihat kepada sumbernya. Maka itu pula lah dalam kehidupan kita ini. Bahwa Kristus itulah sumber kehidupan. Maka dialah yang harus kita miliki di dalam kehidupan ini. So tungdo gabi tinggal Kristusi di tonga-tonga ni parngulota. Memang marukil do hita mangdo inang di tonga-tonga ni parngulunon. Dang say sude masa tuna hinirim ni rohai. Gudang dua ka naminggali lubang, naminggali jurang, napahulakon, tu aka sisolho na.
tuna marhaha maranggi godang do namar ningot akan napait nanido ni hahana manang anggina ujung na lembaga suguni rohai ido godang do masa na songuni godang do halak namar ningot holi ni dongan nei ujung na lembaga suguni rohanai ay nahulita ni ninna kan Pak mak bereng jo bapak udah disan nahulita ni ninna lam diajar homo setu anak konei di Papua na soni ujung na dang hola ni bana bena sogoro hana tu angginai ale nunga doho bedohot anak konei marsogo ni roha tu bapak udah nei masa do songonia kamang do akainang masa do olo do hita nang kecewa mungkin golang nata harapon tajalo sen keluarga ta anggon rada potu nama no sen tua-tuaku dapat tu nama non se bapakku, dapat tu nama non museo se matuaku. HP ternyata danga dong mana ngah. Ujung na tadok mak, tagali lubangi, jurangi, nahulita nih bah. Saya martanyangi hita rupani amang Tuhan asi maruham pau ba main. Dang pola lu cerita mana ngakonya sa muba do ditikina. Alai hita manek muba, hita manek muba. Dia maha mubauta tadok ma ai Kristusi dono marga diau mari bakon saluhuk nai ido asa molo didok nak kinamang di tonga-tonga di parminggot tasadaron diturpu epistel tanah tabegi ai hadameo do ujung ni halak na marhabatian dia kanadingkan inilah tujuan kehidupan kita itu. Maka betapa berharganya, betapa bahagianya kehidupan ini. Molo lambagas tapi kiri, akasuguni rohatai. Totu lambagas masuguni rohai. Molo nunga lambagas suguni rohai. Bato tu gabi magu manang lasini rohai. Siya tunga-tungata. Gabi madeli nama naro. Asa didok di minggu tasadaron minggu kuasi modo geniti songo poso-poso na baru tubuh mahita songo poso-poso na baru tubuh ahadu amang inang na tapi kiri mulo tabereng poso-poso ahadu mulo tabereng poso-poso bay pitor tapi kiri do hatok mani belgau bah ini kan terbelgeru kan idu makana gudang akan atoras poso-poso do pia nakon nale nunga dipaksa margaya songon halak na dewasa nga gudang na songoni say neng hatok do moru tanggung jawab ne ay maol do na ipaksaon maol do dang bui apalagi topu-topu songoni tang mungkin ni ay mola dong halak na topu burju siya salilingun juka rohana tu hita ale topu burju tu hita kasuku-suku do rohata isi ado neng nama asa itu dah ay molo adong halak na topu mu badang songon na biasa tabereng totu ngasing pangalapatat tadi si alay didok songon poso-poso ima lo madibagasan proses nai do proses nai uasan disusu na tama ido na pagudang godak koni bana uasan disusun atama supaya dia menjadi pribadi yang kebal di dalam tubuhnya. Maka demikian juga lah kita di dalam pertumbuhan kerohanian kita ini seperti bayi yang baru lahir itu yang rindu akan firman Tuhan, yang rindu kepada Tuhan kita Yesus Kristus, supaya itulah yang membuat kita bertumbuh dengan baik. Hatani di bata ima susu natama napatut mabenhita sama gudang sahak peita tulua batamon dadala ni hamalot taidang dah songo dia pe status ni parngulut tadang ala ni kibata tedau alai ala hatani di batado na samian di tonga-tonga ni parngulut ta ala ni amang do inang adong marupani na songo ni di tonga-tonga ni parngulut ta ikon mu ba mahita buhado kaina molo nunga mula amatay tu jebu di bereng buhado
aung do namuba di berek kamu manang sairus do pe songoni ditinggal hon amai borhak tuja sejabu murhing sip mula petong songoni ate nang songoni do ikon adong manyan hamu baon ni ada alani diri na alani Kristus do toy matahe anggoi pina bereng madisi tangya koma molotung pejuk ka roham di bahen di sadatiki tangya koma muba mai sogok bereng dang muba tangya kotong anggia minggu depan muba ido minggu depan tong songoni dang muba seholana songoni dope bah tangya koma muse ati tung bulan naru muba songoni maturus parngulotai dang migor hatop pita gabe tu pabahenan na asing sian sakap ni di bata alani songona di dok nakingani dung muba ibana dia do Tuhan sebeheno kutuho ima suku-sukutta ta suku mamu sedirita dia ma Tuhan sebeheno kutuho ahadu na patut sebeheno kutuho songona marhuriau pihitariko doi ahadu Tuhan na patut sebeheno kutuho songon pangula ni huria pe patut do mandok songoni aduh Tuhan na patut si behenok kutuho sotung do taingo ma dia do nagumodang taulak kay nang akamang napasonak kon rohani de bataro manang napasonak kon rohatay iko saha do itatusuk-kusuk na songoni molo memang gumodang do pe na mangulahon na di bagasan rohatay mubama hamu baun di bagasan Kristus asalam di patongon hita dang hita bina manguluin waeng dah ale Kristus do ingok mainang ingok mamang waeng bereng madupak silangi lasuku ma di bagasan roham dia do nagumudang taulan waeng molo memang nagumudang do pinataula holan alani diri todo atong sonari lopi matangami martangi yang maho asi maroham Tuhan nung ngagumudang hape na huula na di bagasan tahi do pikir aku dada lomoni rohabe alani asi maroham asa saat tu kita hanguluan nasihat Tuhani amin martangi yang mahita mauliati madihuali Tuhan jahuba di bata dia sini roham na mangaramu tingulu nami hatam na badiyay mamakulingi hami asa jupang hamu baun di bagasan Jesus dadabe diri nami na hupangasahon hami alay songod dia ho na mamakulingi si Saulus siya nakaras siya na somanada Kristus alay gabi di tadi konibano do sa luhut nay argado parjupangan nay rap dohoto mubay bana tu parngulun na duminggan naing masongoni ng hami sa luhut na ganup tiki molo dung pajupang hami dohoto marhite-hite tangyang nami marhite-hite na tumangihon hatami marhite-hite para saura nami di bagas joromi naing maadong hamu baon di tunga-tunga ni parngulun nami asa mabaw rasini roham hadameon las ni roha di tunga-tunga ni parpungon nami saha di ho mahami ramoti masudi ruas ni huriam manang di dia penasida maringanan paluas mami naing toktong di bagasan pos ni roha dia sini roham nama donga ni parngulun nami molo tunga dong sian hami sia tonga-tonga ni ruas ni huriami di bagas joroon tarlobi tahe na mangihutton ibadahon sian bagas na sidabe marhite-hite live streamingon unang paloas na sida di bagasan hagaguon ni roha molotung masa ragam ni hamaolon molotung masa ragam ni parukilon alay papos rohana sida songon na pinatupami mian jala di dungani hodo akan na sumusa akan na marsak jala di sido ho ali Tuhan rap doho na sida atong ima pos ni rohanami mardalan rap doho to mahami di tonga-tonga ni parngulo nami marhite Kristus Jesus martangiang hami tuho amin marede may talos tapasa mapiliata
Tung namu barahaku dibantu haki, Dung Jesus maringan dia, Dung asa nang awon, Tung damiro haki, Dung Jesus maringan dia, Dung Jesus maringan dia, Dung Jesus maringan dia, Dung nasa nang doa, Dung tu Jesus Allah, Dung Jesus maringan dia, au naliluhian dapat sambuluki, Dung Jesus maringan dia, Dung ngasai dosaki iman muda dai, Dung Jesus maringan dia, Dung Jesus maringan dia, Dung Jesus maringan dia, Dung naso nang doa, Dung tu Jesus Allah, Dung Jesus maringan dia. Haroro na huta kamdang umong kae, Dung Jesus maringan dia, Doho tau maparto habdi sangat muse, Dung Jesus maringan dia, Dung Jesus maringan dia, Dung Jesus maringan dia, Dung naso nang doa, Dung tu Jesus Allah, Dung Jesus maringan dia, Dung namu barahaku dibantu haki, Dung Jesus maringan dia, Dung asa nang awon, Dung dami rohaki, Dung Jesus maringan dia, Dung Jesus maringan dia, Dung Jesus maringan dia, Dung nasa nang doa, Dung tu Jesus Allah, Dung Jesus maringan dia, au naliluhian dapat sambuluki, Dung Jesus maringan dia, Dung asai dosaki di ban muda dai, Dung Jesus maringan dia, Dung Jesus maringan dia, Dung Jesus maringan dia, Dung nasa nang doa, Dung tu Jesus Allah, Dung Jesus maringan dia. Datang yang kon mapileta martang yang mahita. Ali di bata amana minda di banua gijang, hodo haroroan ni salu seleho-leho nading gando nasau libasa nama uliutus. Upasat hami masya nani lehomi tu hami pele nami tuho. Sai jalo megabe uap na khusus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hasya kami pele non. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asal mutadahami gudang ni silin lehomi tu hami. Asal mirgir kami mandok mau lihat itu marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, amin.
Alia mana mena di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmu, saya roh maharajamu, saya sauk malomoni roham di Banua tongon songona di Banua Gijang, lehon matu hami sadarun hanguluan siap hari, saya sama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sodako Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de Batama buhina tuho. Jala di pasaorohon madamena tutodim. Horas madi kita saluhna, selamat hari Minggu, Tuhan memberkati.